Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík Októbor 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Honnán nohói, honnán hoiyúm, dickul nofafán hóbor, din bodin, fottí din moutor hóbor, eçe noóile óçe, eçe noóile eçe, eçe noóile eçe. Perecanite goni nofaré fán. Filistinor mosla ziín asé, goto háliya yó, foóri yó, beca beci bumbari goríyore manúic ókkol maijjé. Razaye hoódde Israilor añára hotókkonor mazé meçir hámla gorí hoói nofarí enkor. Ítara manúic jayez gorí nofaré, maincé endilla antas gorér. Hétolla uoror hámla gorédde. Helikoptar loi mari mariyóre gór duar ókkol báñgi dedde, eçe manúic asé de eçe maredde. Ebbe hálot. Beca beci manúic, goto foóru Hamasor torfóttu hoiyé de 2200 korib 80 zon, 70 zon, 80 zon en hoil. Aijja raitta maijjé de giyói de, beci bare raitot maijjé de, híbar mazé, homor mazé 400-500 óibo. Endilla maincé antas gorér. Tóile 3000 hañsáibo goi. Lekin Israilor ziba gonoya asé, Akwal Madanir, íbaye hoódde 6000 ottu aró beci manúic en hoór. Íte antaccá maredde. Héçe ziín embulens wala modot goríya, einla teinla ziín asé, ítara hoódde kobi kobi, añára tuáñrattu dhor nolage né, tuáñrattu keén lage manúic eçe mar. Hoódde añára keéne át feñçai fai, keéne théng feñçai fai, keéne madala feñçai fai, tuaitó gile manúic. Tui naniyóre añára garai, híin goitté goitté hoódde añárattu fet furani giyói. Eçiya zindigi endilla. Er bade zaiyóre hoódde, Rafah crossing ziba asé, Misiror border, híbattu goto háilla 15 wan goilto diye enkor. Toi zeçe fottí din 300-400 lage, eçe 15 wan 20 yan mori zagói fán gorédde eriya. Tutule tel nái, zalani tel tutule nái. Ín furai giyói, hospital bon ói giyói, modot bon ói giyói, ar tuwa no foribó. Murubbi ókkole hoódde, zalani tel tutule nái. Saf gorí halas. Zaga ba zaga duniyar gura gura zedún musolman asé, íno, gair musolim asé, íno, insán maramari ham ín no goijjó, tuáñra ín no goijjó, tuáñra ín no goijjó, hortal gorát asé. Beggúne hortal gorér. Lagatar lakó maincé hortal gorédde Briticor mazé 6-7 din fán. Sorkare no fúne, mogor fúnibo. Security Council ot ziyán hotá tuille yíano cancel goijjé en hoór. Israel Folostinor babote ken ken. Óibo ki? Wallahi, honalor faní honalot za hoddúa, honó ekkán mizan loon no fade héndilla tamacá. Hér bade Israelot to honó bicí fouji asé de héen no. Decóttar hodún manúic dóri loi aiccí de híinor hotá, militarir zibá gonsong asé, íbaye decór razaye no fúnedde. Manúic ziín dóri loi aiccé, hítarar nosol ókkol ziín asé, híinore ítarar dóri ainné de, ítarar fotó dóri dóri óre guzorer, hortal gorer Israelor mazé. Tóile Israelottí manúic híinore dóri óre ziyólot di feler. Tuáñra Hamasore giya manodde, manodde, en hoódde, ítara sob support goródde. Eda hottí Hamasot beci asé de, giya, Israelor mazé beci sompotti, military wagaira wagaira asé de, héndilla no hoódde. 1,69,500, 400 hoto zon, só zon. Active military. Ehón rosmi military active asé de hédun. Israelor mazé 1,69,500. Kúlahali. Eçé hodún moijjé. Baki hoódde iín reserve force. Baki ziín hoór iín 4,50,000 fous asé, hoódde iín reserve force hoódde. Iín óilde Israilor nezam mozin, maiyafuain 2 bosór, morotfuain 3 bosór training diya fore, training or mazé eçe border ma táa foribo en hoódde, training or mazé de asé 4,50,000 training or manúic asé de. Híinottí zar zar business tattí tattí ítara nuaibó. 10% uddá nuaibó eçé. Tóile 2200 trak gari Israilot sombottir hotá ar iín Jazira boyan gorédde. 2200 trak gari, iín boyan goijjé ar Jazirare nela diyé de. Pabondi diyé, tui eçé nuais. Jazirar main headquarter ziyán asé, yían gelle bar mazé manúic nela diyé, bum mari fúçai diyé de. Jazirar manúic nela di, ebe bum mari te fúçai diyé de. Yar bade zaiyóre 530 Airtel SP Yaggua dui fangka ola helicopter, yaggua asé en hoóre 530. Aró dhoilla helicopter asé, íba 330 nouwan. Toi 300 nouwan fighter jet plane. Fighter helicopter, ziín dhoilla bodhoilla asé de, ér bútore híin ó asé. Jet plane or dhoilmikká eriya tez beci deri. F-16 hoódde iín 190 sóba. Ziín F-16 Ukraine ore, hon dec ekkán fañsán diyé. F-16 rai no fare, decóre matáttu matát zagói tez de. Héndilla tez. Yar bade zaiyóre F-15 hoódde. Ukraine ore aijjó training dedde, en Europor dec F-16 solaibolla training dedde. Ezzone tinnán diyé de hadiya. Iín loiyóre margói óngobolla, ar iínor uore aijjó training dedde. Pilot banadde. F-15 hoódde 83 yán. F-35, de asé 35, 30 yán. Helicopter ar dhoilla uggúa 142 yán. Submarine asé de fañssán. Ar baki, de asé air drone. Iron Dome ziyán hoór, Amerikattú formula ainné de yían hoór Iron Dome or. Te ei sombotti iín, Amerikar mazé, Amerikan mojbur. Ei sombotti iín Israilor mazé asé de. Israilor mazé ei sombotti iín asé de. Tóile Amerikar Antonio Blinkene zaga, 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 zaga manúic loi dol óiye de. Ekkán ciz hoói diyé. Bolke tarare Israilottí atom bom asé. Marile bekkún mori zaibi ki? Marile bekkún mori zaibi ki? Ze kule maribo, e kule céc ói zaibi ki? Atom bom asé ítarattú. Teknolojittú beci tiya hamaiye ítara. Tóile híyan zon zonore, zeto zon giya loiyóre mille, héto zonore cisin buzái di giyé uite. Ítara yó tora mora zane, uite bolke aró mozbut gorí gorí buzái diye, zate manúic norom ói zagói. Ítara guri guri mari fare. Ítara guri guri mari fare. Tóile atom bom asé, atom bom maribo, en hoódde eri. Ar 1973 mazé, 1973 mazé manúic inoré yá mari félaito sail. Sorro hañsat ói zailgói. 49 mazé dec bora gorí donor baade Israile 49 tilota 73 fán. 24 bosór. 24 bosóror mazé mariyóre sorot logilgói beggúnore maribálla. Manúic untí mari aite aite beggún sorot gilgói. E 73 tilóte etodin foijjonto aró duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa óiye de doñr doñr lorai. Yíayo Amerika 73 mazé Amerikaye basai loil de bóle. Filistínire. Yá mari felaito, noóile beggún fúrai felaito. Kiyá? Íba hítara Hitler ottu cíkke. Hitler mariyóre nelai diyé de. Íba hítarattú cíkke. Endilla mone accíl. Yíayo Misiror border kúli dito hoiyé de, tui border kúli dile, añára zaiyóre héçe. Tui border kúli dile, añára manúic inore kedai héçe golai diyum, tóile kula añára aini faribó, yián añára alfut gollo felai faijjum enko. Tou maincóre bustut diyóre, border kúli nodi manúic golibolla, zar decór gín teré tók, mair hók, fiça hók, héçe tók, zar zaga dohólot tók, en hoiyóre de asé, héçe manúic ín ulda duñra diyé aiccé de. Noóile 1973 mazé fúrai gilgói manúice. Baki aró bout hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.